Хакасия кӱскӱ-хысхы тусха тимненіс хоостыра сыбыра иң артых субъекттер санында адалҷаң. Халғанҷы туста андағ 10 регион санына кірбин сыхты, теен республика пазының пастағы орынҷызы Андрей Новосёлов алғым чыылығны асчадып. Чылығ пирілбин сыхханнаң пеер пір ай чарым на ирт парды. Амды кӱскӱ читкенҷе пӧгінге кирілген прай тоғыстарны толдыр саларға кирек. Анатолий Безлепкиннің танығларынаң, ол сағам пӱдіріг паза ЖКХ министрінің тоғызын толдырча, пу кӱнге иң чахсы 60 процентке тимненіс Ағбанда. Аның соонда Абазаннаң Сорығ городтар. Хара таста суғ ағысчаң трубалар тыхталчалар. Пу тоғыстарға 12 миллион кӧріл парған. Аның пастағы чардығы 5 миллион чарым килген. Хома кирек, пу кӱнге Шира аймаандағы Жемчужный, Колодезный, Копьёв паза Шира аалларда. Аймах кіні хысхы тусха пірдее тимненминче. Неделяда ікі хатап чоохтазығлар парча, сағам салтары чоғыл. Сах андағох оңдайда Боград аал, мында ідӧк устағ компаниязы чоғыл. Боград аймаандағы Бородино аалда уғаа сидік кирек. Хысхыда нинҷе-нинҷе сай пол парған. Мында 2 ай аразына тиксі паза тестігі тыхтағ иділ парар. Пу аалны республика пазы пос хайиина алып алған. Кӱскӱ-хысхы тусха тимненіс хоостыра алғым чыылығда ідӧк культура, хазых паза социальный министерстволар сан пиріс иткеннер.